Sears ar y gicrydd I gyfeirio Joe Fo. Wlym ar peniad o'n ta Callum Edwards, mae o'n gyflym a Badaki ar yr ochr bella. Edwards ar ergyd a Badaki. Mor agos ati. Mae Caernarfon. Mendes, trai da gan Paulo Mendes, Adam Davies ar y droed chwith, Davies ar ergyd! Yn I gymyddu'r arbediad gan Joel Torrance. Symudiad da gan Caernarfon. 5 munud ar 20 o'r hanner cynta wedi chwarae Lasana Mendes ar geg gornel, Pete yn amseru'r hediad ac yn amseru'r naid i'r dim a mi oedd angen yr arbediad gan Ben Hughes. Cic gornel gynta, Caernarfon o'r hanner cynta, Matty Jones yn ei chwipio hi mewn, mae dal yna. Ac yn rhydd yn y cort ac I gefn y rwyd! A Sam Downey yn ei chwipio hi! Wel, mi oedd y bêl yn adlamu I bob cyfeiriad am ddiffyn y bala, methu chlirio hi. A Sam Downey sy'n dathlu. Matty Jones. Gadw y bêl I Paulo Mendes, bêl I gyfeiriad Louis Lloyd. Bêl I gefn y rwyd! A gol i'w rwyd I hun, dwi'n credu, gan Kieran Lloyd. A mi oedd presenoldeb Louis Lloyd yn arwain at y camgymeriad gan Kieran Lloyd. Jones, ar taliad, Mendes bêl, tasgu'r ergyd! Sam Downey! A mergyd, am ddathlu, ail gol Downey. Dim gobaith o gwbl I Joel Torrance yn y gol. Bêl hyfryd at y Louis Lloyd ar bedwaredd. Campus gan Louis Lloyd. Amddiffyn y bala yn sgwar. Dim gobaith I Joel Torrance yn y gol. Paulo Mendes. Davies, na chi bas at Louis Lloyd os a 5 oes yn wir. Dyna chi sy'n na gorffen. Gwych gan Louis Lloyd, gwych gan Caernarfon. Y bas gan Adam Davies yn berffaith y tu hwnt I Kieran Lloyd.